Aprangsi dilihin pen 174 of voters Aprangsi dilihin tan Aprangsi dilihin karong matan kacuru pajiliglo pini yalang litu nilitum ke claim ketam long nang thek long pen si ini litum hanang wai pon pen ang pahai polo nasi nilitum mahin pen President Secretary hen pen setami litum na 174 of voters tumhan litum mahin pen churu pajirlo Nasi kibang jilangan ni setami ketam tan ko anma kacesong ang deng nilitum ke deng so non kibang jilangan ni setami la anso se nilitum ke claim ketam dia phansi nilitum isi labang so election ong litum isi ni commitment do halabang so commitment ating pelitum an ke claim ketam pon dia phansi labang so true media hin pen karbiang long rat pan litum hin pen achini pon lapen kedam tang ko anma ke claim non ke bang jilang ni kan hini yang pong la aso te claim pon di puti nilihin tengah do ya anu tami pachini pon lo lapen nilitum lo nang chedan du presiden along sar Jonal Singh terang lapen sar Phantom terang lapen general secretary lo bang ke sar Pangsong terong alang litum sudah me pini kerem kali kedam tang alang litum nang chedan du long pen jahak contestant tu mang ke vote nili penaan kilit na sigahai panpo tami peneng abang kay litum leader sa teglong ulo halabang so long nili long nang chedando opponents tami nili long penang ana vote kinang long dulo nasi hala so long nili setame isi hini long punane kilili do kokta hai po athe hala so long nili setame aprang ke hai ateng penon komchat pulotang te nili non kibang jilang ni la anso se ke claim nang jipu halabang song thengni ja thegdam long lo Nasiun anbang kenon ke claim ke dam jelong nili he long ria farman arjap thibji ko anma council lapen government tum nili tum phan nang teng long tami nili tum khere dipin pen arjap klubji lapen cesong pon verji kena so PZR vizara long le butak nang litum kena anti song dulu hala so ke song long tami nang litum chong si politikela tum pen chengla government tum na kam ke nang litum kupia side deng bangsi la PZR ma pajam thani PGR isu bang ke labang so isu bang karbiang long isu por labang ke central committee tum si piman ni tum phanang ke japon hala da bang ke tum kai ke tami alang tum malong arjap dum thipo hala bang tum regional wise hala bang so ni tum jurisdiction that isu ke leader po karbiang long isu pina posi hala bang so or karbiang long isu long bang ke karbi student association central committee hala tum isu pina posi hala tum Upima Central Committee tum ni tum phanang Japon hala soka chi song long bangke nilitum un an bangke arjab dun tipo local arat phanang lagi pichoro tum local arat phanili ke chuni kachuru kang tung bangke lalo pinilitum 170